Саха сирин бриллианнара бастыҥнар кэккэлэригэр Зоя Афанасий Соловьевтар салайар Саха сирин бриллианнара үҥкүү бөлөҕө бу күннэргэ Москваҕа ыытыллыбыт элбэх хайысхалаах фестивальга үрдүк биһирэбили ылла. Улахан тэрээһиҥҥэ оҕолор Саха сирин куукулалара, табалар уонна Хоту сир сүүйүүтата диэн үҥкүүлэри толорон иккис степеннээх дипломаннарынан ааттаннылар. Екатерина Амосова салгыыр. Баара-суоҕа сыл эрэ буолла эрээри, оҕолор имигэстик хамсанан хоту сир хоһуун дьонун үҥкүүтүн толороллор. Үтүөлээх артыыстар Зоя, Афанасий Соловьевтар Саха сирин бриллианнара ансаамбылга үс саастарыттан саҕалаан оҕолору уһуйаллар. Иҥин араас оҕо кэлэр. Олох сатаабат хаһандан күлээбэт оҕо баар эмиэ. Баҕалаах буола түргэнник сайдар. Оҕо оҕоттон үөрэнэр, ону көрөн батыһар эмиэ олоҕу. Бэйэтэ дааннайдаах буоллаҕына түп-түргэнник сайдар. Коллектив улахан 130-ча кырачаан үҥкүүһүт, онтон репертуар эмиэ судургута суох, аан дойду норуоттарын үҥкүүлэрэ. Ол эрээри оҕолор үөрэх бүттэ да эрчиллэр саалаҕа тиэтэйэллэр. Кинилэр үҥкүү үөрэхпитин ситиһэрбитигэр көмөлөһөр ээ дэһэллэр. Ансамбльбын олус сөбүлүүбүн уонна таптыыбын. Мин бу табаарыстарым үчүгэй үҥкүүлүүллэр. Саха сирин бриллианнара бу күннэргэ Москваҕа буолбут фестивальтан үтүө сонуннаах кэллилэр. Культура сылыгар анаммыт үҥкүү түһүлгэтигэр 285 коллектив талаанын көрдөрдө. Маныаха дьүүллүүр сүбэ кытаанах тургутуутун ааһан, Саха сирин үҥкүүһүт оҕолоро иккис степеннээх лауреат буоллулар. Жюрига барта профессордар олороллор. Оны Деревягин Юрий Александрович диэн заведующий кафедрой народного танца Московской государственной института культуры наһаа хайгаата, эһиэхэ кэскилгит улахан эбит диэтэ. Үчүгэй наһаа элбэх оҕолор баар этилэр, элбэх баар жюрилар баар этилэр. Иһин биир оҕону кыра эрдэҕиттэн киэҥ эйгэҕэ таһаарар, элбэх онно-манна сырытыннарар, сайыннарар сайдыан наада оҕо сайыннарар ордук буолуо диэн диэн санааттан ыытар буоллахпыт дии төрөппүттэр биһиги. Дьиҥ иһигэр ансамбль бу кыттыыта бастакы саҕалааһын, улахан сүүмэрдээһиҥҥэ бэйэ кыаҕын холонон көрүү этэ. Ол гынан баран дьаныардаах дьарык үтүө түмүктээх буолла. Онон коллектив бу ситиһииттэн тирэхтэнэн, өссө да улахан таһымнаах фестивалларга кыттар баҕалаах. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.